Efangele ka fa e kwadilweng ka teng ke Matheo. Matheo 1. Lokwalo lwa lotso lwa ga Jesu morwa Dafita, morwa Aborahame. Aborahame o ne a tsala Isaka. Isaka a tsala Jakobe. Jakobe a tsala Juda le bo morwa rragwe. Juda le Thamare ba tsala Perese le Sera. Perese a tsala Heserone. Heserone a tsala Rame. Rame a tsala Aminatabi. Aminatabi a tsala Nasone. Nasone a tsala Salema. Salema le Rahabe ba tsala Boase. Boase le Ruthe ba tsala Obete. Obete a tsala Isai. Isai a tsala kgosi Dafita. Dafita le mogatsa Uria ba tsala Salomo. Salomo a tsala Rehabeame. Rehabeame a tsala Abia. Abia a tsala Asa. Asa a tsala Josafate. Josafate a tsala Jorabe. Jorame a tsala Usia. Usia a tsala Jothame. Jothame a tsala Ahase. Ahase a tsala Hesekia. Hesekia a tsala Manase. Manase a tsala Amoni. Amoni a tsala Josia. Josia a tsala Jekhonia le bo morwa rragwe ka sebaka sa go hudusediwa kwa Babilone. Rile morago ga go hudusediwa kwa Babilone, Jekhonia a tsala Salatiele. Salatiele a tsala Serubabele. Serubabele a tsala Abiyute. Abiyute a tsala Eliakime. Eliakime a tsala Asore. Asore a tsala Satoke. Satoke a tsala Achime. Achime a tsala Eliute. Eliute a tsala Eliasare. Eliasare a tsala Mathane. Mathane a tsala Jakobe. Jakobe a tsala Josefa, monna wa ga Maria yo belegeng Jesu yo bidiwang Keresete. Jalo ditshika tsotlhe go simolola ka Abrahame go tla go fitlha mo go Dafita ke ditshika di le 14. Le go tswa mo go Dafita go tla go fitlha mo sebakeng sa go hudusediwa kwa Babilone ke ditshika di le 14. Le go tswa mo sebakeng sa go hudusediwa kwa Babilone go tla go fitlha mo go Keresete ke ditshika di le 14. Go tsalwa ga Jesu Kriste go ne go le jaana. E rile Maria mmaagwe a sena go beelelwa ke Josefa, ba ise ba kopane, a bonwa a le moimana ka mowa o boitshepo. Josefa le kaula gagwe ka a siame, mme a sa rate go mo tlhabisa ditlhong, a ikaelela go mo tlhanogela mo sephiring. Ya re a ntse a akanya jalo, moengele wa Morena a bonala fa gwene ka toro a re, Josefa morwa Dafita, se boife go tsaya Maria go nna mosadi wa gago, gonne boimana jwa gagwe bo tswa mo moweng o boitshepo. O tla belega mosimane, mme wena o bitse leina la gagwe Jesu, gonne ke ene yo o tla gololang batho ba gagwe mo dibeng tsa bone. Gotlhe moo go dirafetse gore go dirafale se se builweng ke Morena ka moporofeti a re, bona lekgarebe le tla ima, le belega mosimane, mme ba tla bitsa leina la gagwe Immanuele, ka phetolo ke gore Modimo o na le rona. Ya re Josefa a tsoga mo borokong,
a dira ka fa moengele wa morena a mo laetseng ka teng, a tsaya mosadi wa gagwe, mme a seka a kopana naye ga tsamaya a belega ngwana wa ntlha wa gagwe wa mosimane, a ba bitsa leina la gagwe Jesu.